Tikulandireni chidzulo chala chinayi pa 5 March 2026 ndi program imene timakambirana ziwiri zitatu. Mukudziwa inu ena achokera kuntchito, ena business zosiyanasiyana ali pa nyumba kuonera Luntha television. Ndiye kuno timatero kuti ayi tsono tu kuntchito kumakhala zambiri zokambirana, kuma business zosiyanasiyana zokambirana ndi zambiri, koma nkhani ina imene ambiri pano chidwi chawo akufuna aonetsetse kumvetsetsa kuti kodi kugwa zotani ndi nkhondo imene ikuchitika ku Iran komanso Israel. Ndiye lero tikhale tikukambirana kwambiri nkhani ngati imeneyo, timve kuti kodi maganizo anzika ndi otani pa nkhani ngati imeneyo. Ndipo tikupempheni nonse amene pakadali pano muli pafupi ndi kanema yanu ya Luntha, nambala ndi yomweyo mukhala mukuyimba pamenepo, tikuyankhani pano kuti kodi maganizo anu ndi otani. Lero mukhala ndine Robert Abel Kalindiza. Programu yathu imabwera ndithu chidzulo kuti anthu apereke maganizo awo, zikatero zimatithandiziranso nafe kuona kuti kodi zinthu ziyende motani. Ndiye topic yathu lero imene tikufuna kuti tiyende nayo ndi nkhani yakuti ku Iran kwabukatu nkhondo. Israeli ikuoneka kuti yayi ikufuna ione kuti kodi mphamvu zake zili motani ndi Iran. Ndiye kawiri zotere zikamachitika umavulala ndi udzu. Ife ngati dziko tikufuna tikambirane nkhani imeneyo kuti ngati dziko kodi zochitika kumeneko zingatikhudze motani, nanga boma lathu lichitepo zotani kuti mavuto amene angabwere akhale kuti dziko lakonzekera kale. Ndiye maganizo anu tikufuna tiyatenge pamenepo kuti kodi aboma apange motani pa nkhani ngati imeneyi. Kodi azidzanena kuti ayi pepani izi zativuta chifukwa chakuti tili ndi mavuto ameneyo, tili ndi nkhondo ngati imeneyi, apange mwantundu wanji. Ndiye pano tiyambeno kumvera zina ndi zina, timve kuti kodi atsogoleri ati achite zotani pa nkhani ngati imeneyi. Ndiye titola maganizo akonse kumene muli, ndipo sitidziwanso kuti kodi muli kunzuzu, kodi muli kuchitipa, kulikonse kumene muli ifeyo tilokozeka kuti tikuyankheni. Ndipo zikatero live pa Luntha television. Tikuva maganizo anu kuchokera kosiyanasiyana. Pano titava maganizo aena pano. Hello. Muli bwanji ndipo mukuyimbira kuti? Ineyo ndili bwino, inu muli bwanji? Ife tilipo ndithu. Tikumbutseni dzina wawa. Ine ndine Phiri, ndikuyimbira ku Kasungu. Mr. Phiri ku Kasungu, sitikudziwa ngati topic mwaiva. Ya, topic ndaiva yakukhudzana ndi nkhondo ya Iran ndi Israel. Zona. Ndipo tisayiwale kuti America nayo ikuoneka kuti yachilimika kumathandizira kuti nkhondo ipitirire kuchitika. Kodi yachilimika eti? Ya, America ichapiki president amene abwera pano Trump ulendo abwera mwa mtundu wina. Chabwino. Ndimafuna nditero kuti kumalawi kuno nkhondo zitikhudza. Chabwino. Chifukwa zinthu zambiri kuno ku Malawi timadalira kuti zichokere kunja, zimachokera kunja zinthu zambiri zimene timagwiritsa ntchito kuno ku Malawi. Tikamakamba nkhani ya mafuta, galimoto, zinthu zosiyanasiyana zonsezi zimachokera kunja. Sitimapanga mafuta a galimoto m'dziko lathu lino. Zona. So nimaona ngati kuti boma panopa lili ndi ntchito tsopano yayikulu, chifukwa pakhomo kuti pasadzakhale njala. Ukaona kuti mwina wakolola chakudya chochepa umayenera kugule china. Zona. Cholinga choti ukonzekere kuti pakhomo pasadzakhale njala.
mene nkhondo ikuchitikira kumene kujapo ngati pali pano mwayi ukadapezeka kuti mafuta akubwerabe mafuta akupezeka mwayi oti akhoza kugula mafuta agalimoto ukadalipo ndimuna ngati kuti boma likanayimitsa kayimwina zinthu zina lipeze ndalama loti asunge mafuta ochuluka nkhokwe zathu za mafuta chabwino ngati pali zinthu zofunika kuti boma likhoza kuguliratu nkuzisunga zofunika apapa ayambirire tisafike poti nkhondo ijafika poti mafuta sosangabwere kuno mpamene tizinena kuti mafuta mdziko muno mulibe zona chimene limafunika boma chifukwa zochiti udziwikiratu kuti nkhondo ija itikhudza kunoku ngati ku Malawi chifukwa chonena kuti zinthu zambiri timadalira kuti tikazitenge kunja tikazigule kunja zibwere kuno ku Malawi zimene timagwiritsa ntchito so chimene angapanga boma panopa nkuyimitsa zinthu zina zimene akuona kuti izizi tikhoza kukwanitsa kuyimitsa nkudzadziratu mafuta nkhokwe zathu ngati kuliwonjezera nkhokwe zina kuti tikhoza kuonjezera kati tikhoza kupeza njira kuti tisunge mafuta ochuluka nkhondo ije sanafike pachimake penipeni zimafunika kupangiratu chabwino wawa ndimaona news ina yake kuti azati ku Tanzania apapa president amanga nkhokwe zina zowonjezera kumanga nkhokwe zina zowonjezera cholinga kuti asunge mafuta ochuluka so zimene zimafunika so kuno ku Malawi kuti katundu ofunikira kwambiri amene timadalira amene amachoka kunja kandi mankhwala mzipatala kapena chani zimenezo kaya ndi mafuta zimafunika tipangiretu tipange machawi tisunge nkhokwe zathu loko tasunga mafuta amezi 3 kani 4 olo 5 kumene tasunge mafuta amezi 5 olopita mtsogolo so pamene nkhondo izi tafika povuta kwambiri tizidzakhala mpodalira kuti okay mmene nkhondo avutamo tikhoza kukwanitsa kutenga mafuta awawa kumagwiritsa ntchito pa ground koma ngatanga chedwe kuti nkhondo ija ipitirire kuti ichitike muja ikuchitira muja tikachedwa kusunga mafuta ochuluka ndiye kuti tidzakhala dziko lathu mafuta tilibe chabwino phiri so anthu ambiri zikatero samaona chifukwa anthu ena amene sakudziwa kunjaku kuti even Malawi muno ali ena ake kuti sakudziwa zoti kuchitika nkhondo kunjaku ndakatundu akasowa kapena akadula mafuta akasowa timangokayang'ana tsopano boma koma zoti kuti kudali chani kunjaku anthu zimenezo samayang'ana mwina boma likhale maso nkukonzekera kuti nkhondo itati yafika yakula osati ufika koma nkhondo itati yakulabe kumene kuja mafutawo tikhale nawo tili nawo ochuluka kuno ku Malawi tikuthokozeni phiri maganizo anu pamwamba kwambiri tiyese kutenga ena muli bwanji ndiri kuno kainu kaya uko nkuti wakulu ifetu ndi alida amaseko maseko moyo uli bwanji uli bwino kaya kumeneko ayi tilipo kaya programu yathu imene yachidzulo si topic mwaiva magetsi kulibe kwathu kuno lero koma okay tikukamba kuti kuli nkhondo imene yabuka Iran ndi Israel ngati dziko la Malawi lichitepo chani kudaza zidzimuke kutsogolo zina ndi zina zitamba kumasowa namadzati mwina ndi nkhondoyi nanga padakali pano iniyo ngati nzika za dziko lino muganiza kuti nkutani zikomo kwambiri nkhani ili munjijewa chabwino tinaonapo mbuyomu amatuza kuti nkhondo ya Russia ndi Ukraine ndi chifukwa ati zinkatero kuti mafuta ndi zina zoterozo katundu kufika podula yes koma naona ngati boma ili pamene lulamulira zinthu sizingafike ngati mene muja zidafikira season imene ija chabwino chifukwa mmene ndiwonera kuti limene liyendetsa boma panopa ndakatswiri ozindikira chimene chingachitike mawa chabwino tili limodzi kaya ndikukutsatani bwino halo ndikukutsatani bwino ayi ndithu amene wakuoneka kuti maganizo awo ayimira panjira mwina nkhani ya network ndi zina koma tikutero ndithu kuti kwa amene mwangobwera kumene pano pa Luntha television nkhondo ya Iran ndi Israel imene iyi akuyenera kuti aboma amati kudumpha dzenje nkulonera patali mwina tisadzadzidzimuke zitafika penipenipo muli bwanji ayi tilipo kaya mukuimbira kuti ine ndi Samson Andrea kuno kumalingude chabwino Mr. Andrea ndingani ndiomvere chisoni chifukwa ukhudzika kwa maiko awiri amene wathe kuti nafeso kumawalimo akulu akulu zona koma choyambirira singopemphera kumwamba kuti Mungu achise kubara ni tendere alimeneyo kwa Mungu ndakuza pasogolo na amenanga chogonjesa nkhondo neli mali wazatu
chabwino ya chimene mafuna sindikize chionera kuti ngati kumene kwavuta malawi sazavuta chifukwa zambiri timadalira kuchoka mayiko akuja padasawadi kuona kuti ya president yathu apanga mamachawi kubweretsa zofunika masa makapaka nkhani ya mafuta zinazo bola kwa mafuta katisowa kwambiri kwathu kuno kumalawi chilichonse chimakhala chovutirana kotero kuti ife mafuta tipemphe boma liganize mwasanga cholinga kuti mavuto akachulukisisa ife tikhali pasendenga panowa chabwino wawo ndikatsogoleri ndemazanga zochepera kumotero. ayi tikuthokozeni Mr. Andrea kuchokera komwe kumalingunde. Nkhani yake ndi imeneyo ndithu kuti kodi boma lipange zotani pamene tikuva kuti nkhondo yabukanso kumayiko ena mbuyo monso zidachitika ndiye pamene ena amatero kuti ayi mwina zikutivuta pang'ono kutere chifukwa chakuti kuli nkhondo. Kodi nkhondo yochitika mayiko akunja ikutikhudza bwanji mayiko ena ngati kuno kwathu? Ndiye pano tikuva maganizo anzika pompano pa Luntha Television. Nambala ndimene ikuyenda pakanema yanuyo, mutha kuimba tikuyankhani ndipo mupereka maganizo anu. Maganizo onse amene mupereke ndi maganizo anu tialemekeza pompano pa Luntha Television. Muli bwanji? Hello. Amene wakuoneka kuti akuvera so akuonera television. Muli bwanji? Ndili bwino muli bwa? Ayi tili bwino pano pa Luntha Television. Kaya topic mwaitsata bwino? Ndili bwino kaini. Ayi tili bwino. Topic ndayimba. Chabwino. Mukhale tipempheko mukhaleko patali ndi kanema yanu. Tikuyankhula ndi ndani kaya? Ndikulankhula ndi Hari Chirwa. Tathokoza Mr. Chirwa. Topic mwaitsata? Topic ndayisata. Chabwino bwana Chirwa. Maganizo anu ndi otani ngati nzika yadziko lino? Maganizo anga ndona kuti toyambirira ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri. Chifukwa nkhondo isali ku Russia ija inakhuzanso dziko la Malawi. Chabwino. Zinthu zambiri zimene zimachitika zona kuti dziko lathu limasowapo zinthu zina, kusowa kwa mafuta, kutani, zindizi inakhuzika kwambiri. Ndipo ti akuluakulu amene akutha kuyendetsa dziko li amatha kuwunikirapo chinthu chitachi chapasogolo. Ndiye muna mwache kunkhani ngati zimene zizo iwo athaso muna mwache kukhuzika kuona kuti kuli mapulani apanga bwanji kuti boma lino lisavutike. Chabwino. Tunde maganizo anga. Iyayi ife tikuthokozeni Mr. Chirwa chifukwa cha maganizo anu okoma chotero. Zikomo kwambiri. Zikomo. Mr. Chirwa amene ndithu akutero iyayi boma ikanipo maganizo aliyense maso ali kumeneko kuti kodi zikati zafika povuta tilowere kuti. Muli bwanji? Tilipo muli bwanji? Tatakula zeneze. Ayi tilipo. Luntha kumene ku television Luntha Television ndipo topic ndikhulupirira kuti mwaivati. Kaya tikumbutseni maina aja, maina anu. Ndine Cosmas ndinoyendera kuno kudedza kumadzulo kwadedza. Kumadzulo kwadedza kuli bwanji madzulo anu? Kuli kuno bwino kaya kuli Longwe. Ayi kunonso ku area 2 kuli bwino ndithu madzulo opambana alachinayi. Muli ndi 1 minute, muli ndi 1 minute. Muri kukamba apa ndilidi ya mafuta. Iyayi sitikukamba ya mafuta. Tikukamba nkhani ya nkhondo ku Israel ndi Iran. Kodi nkhondo imeneyo ngakhale ili kutali chotero kunoko ingatikhudze maganizo anu ndi otani? Akuoneka kuti atanganidwa kumadzulo kwadedza. Akuoneka kuti kumadzulo kwadedza atanganidwa Mr. Cosmas. Tipemphe tonse amene tikubwera pano live tizikhala patali ndi kanema yathu chifukwa zimabwereranso makanga timubwereza pamodzimodzi
ndiye chonde tiyese kutero. Hello, muli bwanji? Tili bwino, abwana muli bwanji? Ayi, ifenso tili bwino. Hello? Yes, abwana muli bwanji? Tilipo kaya inu? Tili bwino. Kaya dzina lija tikumbutseni? Ine ndi Elisa Chinyama kulilongwe. Tathokoza Mr. Chinyama. Mbali iti ya Lilongwe? Kwa Chisapo. Ayi, tathokoza. Kaya maganizo anu ndiotani pa nkhani imene tikukambirana ya nkhondo ya ku Iran komanso Israel? Nkhondo imeneyi ngati Malawi ifeyo ngati dziko potengera kuti zinthu zambiri timadalira mayiko akunja amene kuti tipeze chithandizo makambali ya mafutayi. Yes. So ngati dziko ndikuona ngati zitikhudza kwambiri. Tikapanda kuyika chiganizo choti mwina chiganizo zobweretseratu zinthu zina zimene timadalira zochokera kunjazo za miyezi ingapo. Yeah. Nkhondo isanafike pachimake. Yes. Koma ikafika poti sizingathetso kutenga katundu kunja ngati dziko itikhudza kwambiri chifukwa zinthu zambiri tikhala tikuzunzika. Zotsatira zake tiziloza zala zitsogoleri sanaganize nthawi yakuti kuti atipangire izi. So ngati dziko tikuona ngati atsogoleri adakaganiza zoti mbali ya mafutayo akhoza kutithandiza kuti asungiretu mafuta a miyezi kandi 5-6. Ya ndithudi kwana. Ayi, ife tikuyamikireni kwambiri Mr. Chinyama kwa Chisapo chifukwa cha maganizo anu. Zikomo kwambiri amenewo Mr. Chinyama kwa Chisapo akuti chonde aboma kudumpha dzenje nkulonera patali. Muli bwanji? Tili bwino, abwana muli bwanji? Ayi, ifetu tili bwino ndithu. Zikomo kwambiri. Kaya topiki mwaiva pano pa Luntha Television chidzulo chino? Imene itu ndachitika mwaenda imva kuno bwino ndithu popanda soposemphedwa. Kaya dzina lija ndi ndani wawa? Abusa Kandaya. Tathokoza Abusa. Ndithu babwaka. Ayi, nthawi yanu muli ndi 1 minute yathunthu. Chabuno mu 1 minute imeneyi ukukamba kwanu mwakambadi kuti njovu zikamamenyana umachoka ndi udzu. Ndithudi. Izodi ndizoona ndipo nkhondo imeneyi itikhuza. Ikhuza so Malawi yokha. Chabwino. Mamayiko onse ozungulira kuno ku Africa nkhondo imeneyi itikhuza ndithu. Koma ngati nkutheka akuti ikuziwa sisi tikubadwa kale kwakuyenda usiku. Oh. Eya. Aha. Amene atenga ulamuliro pano. Yes. Asawa amene achoka mu 2025 pa 16 September. Inafikira sunyengo ngati yomweyi. Yes. Ndipo amanena so kuti musamane mizire nkhondo ya ku Ukraine. Akaima musafite nkhondo ya ku Ukraine, iwanza kumana nkhondo ya ku Ukraine. Ndipo pamene babwerera mwambi panja mponena kuti yo akhangaswa ndi akulu. Ati wachamu ndima chimene chimapangisa kuti anzawa azipunthwa. Chabwino. Ya baba anzawa chari kutreko aachera. Oho. Kutakhala sokotheka azipemphera kuti ambuye mulora apunthwe kuti ifeso 2030 titenge chinthuchi. Kupemphera pa choyipa eti? Ndaletu zakuafrika ndi zimene zoto. Aha. Ndiye chimene chimankhala chogwesa ulesi njona kuti khayasa mazuwa kuti zotozo mulungu sayankha. Yeah. Koma chikuda kuti onsewa amaoneka ngati alibe mulungu. Zikachitika amaona ngati mulungu ayankha. Chabwino. Chifukwa wa mulunguti sangapemphere kuti nzako apunthwe mmene mwadabwiramo. Kukhala ndiye miniti iwo ayenera adaona kuti adzathu tidawanena iwo achenjere. Pompano ina yakeso pompo anena tisachitire nsanje. Aisese apeze ndalama akayatiza ngongole kayasinya ku road traffic kuja kayasinya ku MRA kaya matoketi aja kayasinya pati. Auze onse amene ali mathankala muno Malawi pulasena padera abwereseretu mafuta. Chabwino. Kuti azawaja aseke pakamwa. Koma akapata ngutero zitikhuza ndithu. Chifukwa ndali za ku Malawi anthu amawinira pa olephera manzawo. Chabwino. Ingo atachita kwa 2005, 2009 anango babi sabla ngati zimayi kungokusa moyera kwape
ndiwo apapa mafuta aisese menane nera inaja pamene padapunthira zopota adziwapo iwo aisese pamene pasayerekeze wina aliyense kukamba zinthu zokuti panja mmatichani panja mmatichani mene kuna ukambira zachimanga chabwino uphungu umene dapasawo ukhala ukwanira kwadapasa uphungu sese akongereza apasa uphungu chifukwa akhala ngati kuti waphunzira zambiri kuzera mkulephera kwanzawo ndipo bona ilili sili na ene zitalephera chifukwa kuti we learn through mistakes mwalepera mwazinzawo iwo akhale makwerero. Ayi ife tikuthokozeni abusa maganizo anu abwino. Zikomo. Ayi zikomo madzulo abwino. Inunso chimodzimodzi abwana. Zikomo. Akutero ndithu kuti ayi pamene mzako wapunthwa iwoma padumpha. Osati wina pompo bam. Kenaka iwenso ndi anthu amadabuta koda zetu anapunthwa apa. Ndiye akutero kuti anthu ankaseka kuti ayi tonani musanamizire nkhondo yakutaliyo. Ndiye pano boma ndi limenelo akutero kuti chonde muyesetse kuti nzika zimene sizikudziwanso kuti kuli nkhondo apindule ndithu. Muli bwanji wawa? Halo. Muli bwanji? Kuno muli bwanji? Ayi tili bwino kaya nkuti uko? Kuno ni kunjinji kuno. Mbali iti imeneyo? Mbali ya kumikundi. Kumikundi. Dzina lija? Dzina? Tikumbutseni dzina lanu. Kuno kwanu. Kumikundi kwanduwa. Ayi tathokoza. Maganizo anu ndi otani chidzulo chino? Maganizo ngati mwakuti ababa. Halo? Ndikukuvani pitilizani. Yawa. Apo maganizo wakuti Mungu kufunika ababa boma lisamaliste karundani nali kale kuno. Chabwino. Mungu ndateterezo watabu chidanta sononge. Chabwino. Kwazi kuda kuti yapeze ampezi nepo lima iko na kulinkondo. Chabwino. Yesu. Ayi tikuthokozeni kwambiri kuchokera ku mikundi kunchinji chifukwa cha maganizo anu. Hello. Halo. Muli bwanji? Tili bwino bwanji. Ayi tili bwino. Pano Paluntha television mwina topic mwaiva. Batu kuno kusalima magesa azima. Chabwino tikutero kuti kuli nkhondo imene yayambika posachedwa masiku apitawa Iran ndi Israel. Kodi nkhondo yakutali chotero ingakhudze bwanji nzika za dziko lino? Maganizo anu ngati nzika. Ine choyamba zinanga ni David Kia. Chabwino. Ndibembera kuno kusenga pe kusalima kunyanja komwe uko. Komwe kumphepete mwa madzi. Kwambiri kwatu. Ayi zikomo. Izi ngalifenzika zipo wa Malawi. Zikhuza munjira kusiyana choyamba ngati kumbali ngati ya mafuta. Chabwino. Ngati nzika za Malawi nkhondo imene jayo timadalira mafuta kuchokera maiko amene ajawo. Ndiye nkhondo ngati zimene zamachitika zimatikhuza kwambiri. Ngati ziko mafuta mapezeka da makwera zinthu zimakwera zotikhuza ndithu zambiri. Etu munthu wankulu. Ife tilemekeze maganizo anu tikufunira madzulo abwino. Tathokoza kwa basi niso nchito yabwino pamene. Tathokoza bwana Devi. Devi amene akuchokera ku Senga Bay ku Salima. Timatenga maganizo kuchokera mbali zonse za dziko lino ngakhale maiko akunja amene akatayimba timawapatsa mwayi kuti aperekenso maganizo anu. Nkutheka mwina mwangofika chakumene chidzulo chino muli ndine Robert Abel Kalindiza. Tikutenga maganizo anzika zosiyanasiyana pa nkhani ya nkhondo imene yangoyambika kumene masiku apitawa. Nkhondo imeneyi sija yakale imene timayidziwa ya Russia ndi Ukraine imene inabweretsanso mavuto osiyanasiyana mdziko. Iyi ndi nkhondo ina yatsopano imene yachitika ngati dziko titani kuti mwina mavuto anthu imeneyi asachitike ngati imenenso mwina zinachitikira nthawi ina. Muli bwanji? Hello. Kaya moyo uli bwanji? Moyo uli bwinotu. Tilipo. Dzina lija? Innocent Katsabola kuno kunjeo. Tathokoza bwana Katsabola. Maganizo anu ndi otani? Maganizo anga ngoda zimezo zili kumene kuzili panga effective kuno Malawi. Nangasiza katose nkhondo imene mati ngambika. Ama chikuchita zochitika Malawi ife. Dimata nkhondo ya Russia
kuti vuda hai jakuti ndamweza temuso dziko laso mosendekekera yayi yedu pamene siza bwino bongo takololera kumaliko wabasi kuti itani kuti amenyane nkhondo ayi ife tilemekeze maganizo anu akutero kuti alolerane kuti nkhondo imene itati yatha mwina maganizo nda amenewo. Hello, muli bwanji pano pa Luntha Television? Bwino, ni muliko bwanji wawo? Ayi tiliko, kaya dzina lija? Mr. Madea kuno Kasungu. Tathokoza tu ku Kasungu, kaya chidzulo chino maganizo anu ndi otani? Basi fe kutekera dilibe athu ni mapemphero. Chabwino? Kuti nkhondo simangamuzi. Zoona. Ndipo nkhondo ija ngakhale sikuti kuza ngakhale ili kumedwe East nkhondo ija itikuza kwambiri. Chabwino. Fati kaona ngati mmene asekera njira kubwerera mafuta. Fika paonena kuti ngati azikuzituka mafuta ndeti ndi Russia ndi China. Chabwino. Koma maiko ena onse tibe sokutheka kukwatusa mafuta. Sakuti America aridzaperekeza. Naona lero America inaperekeza mafuta, inaperekeza stima yawo mafuta koma ayiphulisa ndipo anenesa kuti stima ili yonse imene zitusaka ife tizinyenya kupatulapo ya Russia ya China. Chimene chichi ndikuti ife chitikuza kwambiri ndipo chitipinja. Ngati dziko la China lafika polengezana kuti mafuta amene ali mdzikomo asatuluke asaodesedwe ayi chifukwa sizikuziwika za sogolo. Ifenso ngati fa Malawi tatiyeni tizingoyika mapemphero nkhondo ijayithe. Chabwino. Nkhondo simangamuzi. Chabwino. Sangane kuti ayi pote naja ndaluya amakona ndewu ayi tatiyeni chonde tipemphere tonse nifano. Iya tikuthokozeni maganizo anu kuchokera ku Kasungu. Madzulo abwino zikomo kwambiri. Hello, Luntha Television chidzulo mwina topic mwaiva. Hello. Amene ukhanga network ikuvuta. Muli bwanji? Anthu akumakhala busy kumabwera live koma ali so busy iwe tapanga izo tibwereze mopempha kuti pamene tikubwera pa wireless tili live tiyeni tingopanga kaizi tipereke maganizo athu tikulemekeza maganizo anu kenaka tibwereranso pa zina. Muli bwanji? Ayi tili bwino kaya topic mwaiva? Topic ndaiva ndi kusatira bwino. Takunyadirani kwambiri kaya mukuimbira kuti? Kunotu kundirande pa boma. Kundirande pa boma? Ati kundirande pa boma. Kuli bwanji kundirande? Kunotu kukuma zatuliro. Ayi kunonso kuli bwino. Kaya maganizo anu ndi otani kundirande pa boma? Ipeyo ngati pa boma kunoko tiona kuna kuti nkhondo imene iyi ikuyenera kuti iyambirira ikuyenera kuti tizipemphera kuna kuti nkhondo iyi isakule kwambiri. Yes. Chachikulu ntiona kuti mpemphe Mulungu kuti anthu awo atagwirizana mwachangu kuti zisafike kupawesi kwambiri. Chabwino. Chifukwa tikaona ngati Irani ili ndi madoko ambiri komanso mmene mmadusa mafuta ochuluka amene amabwera ku Africa kuno komanso maiko akunja amadusira ku Irani. Masana za nkhondo zikuonesa kuna kuti Irani kachita kamene ka Irani inatseka kuti sima yonse ya mafuta yodusa kumeko ndotazipanga atani. Ndiye zikapitirira kwambiri ngati ku Africa ngati kunoko ife timadalira mafuta ochokera kunja pena tikagule ku Tanzania pena kuje ku Mozambique zitikaona kuti kumene timakagula kuja mafuta aja mekuakozomaka tigulisa modula kwambiri mwina ngati magula pakatengo bwino lodi tizikamveza kuti mafuta yatodula kwambiri zosatira zake fese zabwesa kumayo kuno azikhala odula komanso zikapitirira kwambiri mafuta akoza kusowa kumayo kuno ndi sometimes zikachita chonchi timakhala ngati masiku timatakusatima kumanyoza bomba kutani so zikuona kuti zikoza kukuza dziko lathuli seneyo zikoza kukuza koma zikuza ndithu ngati nkhondo iyi kupitirira ndoti dziko lathuli zikoza kukhala pa chiopsezo chikulu kuna kuti katundu akoza kukwera komanso mafuta akoza kusolerapi so
ina kuti nkhondo iyi nkhondo yamasere ikusiyana ndi ya Ukraine ndi Russia kodi ngati mafuta anayakupezeka zambe zimapezeka koma zimene timatenga ku Russia ngati kapena ku Ukraine zinayi zochepa kusiyana ndi nthawi ngati inoyo kuja kuti ngati mafuta ngati America Russia maiko awo yakupanga akuli nkhondo zoti kwa mafuta kabila amachokera maiko achiuyawa ya ndiye tofunika osalozana zala ipa iyi support ya president Ichabwino. kuna president walekera watanaona kakhala ku president inali yetu kunja kutalo kuti ifeyo ife tilibe stay we don't have any stay Ichabwino. madalili ya maiko amino ndi maiko amino ngadakukanga nkhondo ifeyo kufunika ndikumangopempera ati paulo tozane katingo chedwa inu tikuthokozeni kuchokera komwe kundilande mukunyadira bwino kuti paboma penipeni kwa safalawo mukhale ndi madzulo abwino zikomo. Hello, muli bwanji? Ayi tili bwino, kaya mukuimbira kuti? Ndikuimbira kuno kumakwasa kucholo muzi mwakweruza. Tathokoza, kaya topic mwaiva? Topic ndaiva nditudi. Ichabwino. Nditudi. Kaya maganizo anu ndiotani ngati nzika? Maganizo anga ndiyo kuti zizilegera kuchisanzo china chabwino chifukwa kuti zinthu zikamachitika zimakhala kuti monga mezi kuchitikira kuti khuza kunoko. Chabwino. Zinthu zathu zotenga zathu zimatenga kunja kumeneko. Endo kulako zikhala opolizeka muna makhala ndi mosungira mafuta mochulukirapo. Ichabwino. Munga sopeteleza tinaleka sotingina zikhala sotikhala ndi dongosolo labwino ngati mafakita yakuti nendo aleka kuza kukhala kuno kuti azikhala ndikutani zikucheperapo. Ichabwino. Nkhani ali kusofunikira ndipemphero kuti nyale zikuchitika kumeneko kuti tipempherere kuti naye nkhondo imene akhoza kukambirana amene andikuthama changu. Kuka miyo ya anthu ambiri kupuluka mamiliyoni ya anthu achuluka amene azisiya pakali pano. Nditi mavaso kuti amalawi ene ndi ena aliso maiko amenewo. Maiko amene ali kumeneko ndithu kuti pakali pano ndi ali pachitiro chachikulu kwambiri. Kuti akhoza kuyenda kuti abwere kuno ndi mavuto okhaokha ngasimiseuso imene yashingidwa. Ya. Monga ndikuva kuti mafuta anatengedwa mpaka namaita kuperekezedwa komanso mapeza kuti kachitika songo zina yakeso. Pazifukwa zimenezo ifeya Malawi ndofuna tiganize mokuya kuti tiziona kuti kodi zinthu zimene zathu zofunikira zimene zimatenga ife kunja tizichita motani kuzisunga kwachi. Ife tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha maganizo anu ngati nzika ya dziko lino. Nathokoza kwambiri. Tikumbutseni so mayina aja. Ine ndi Emmanuel Keason Makungwa amene ndimakhala mudzimo mwakweruza boma la Chowe. Ayi ndithu tathokoza mwayimirira anthu a mudzimo maganizo anu apamwamba. Zikomo. Hello, muli bwanji? Sibwe muli bwanji? Tathokoza. Timadabwa kuti kodi sitivako mawu a munthu wa mayi. Mukuimbira kuti mayi wanga? Kuno kuzimba. Ayi ndikutali tu. Kaya dzina lija ndi ndani? Kutali. Dzina lanu ndi ndani? Dzina langa Salome Ilima. Mayi Salome, maganizo anu ndiotani madzulo ano? Maganizo anga madzulo ano zimene lakuchita zinkhondo ikupangisa kuti amalawi nasenso tisowe mtendere monga mafuta akhoza kukwera nthawi iliyonse. Zona. Ndipo maifazi mai timathamanga mabizinesi ukaoda kutande ngati ndalama ikusowa mafuta popompa na kupezeka ngale voto ikupitirirabe zikhoza kutivuta mpaka kusogolo. Zona. Ndezo mapange wo angotesa nkhondo kushuka pasima ujeni masiku anuchichonse chimafunika transport. Yes. Ndekuti ukaode upeze transport imene mafuta akhoza kukwera zinthu sizingakhale bwino. Chabwino. Ndeti kungopemphera kuti nkhondo itani ithe sizikusangalatsa monga ife Malawi. Tikuthokozeni mayi wanga kuchokera ku Mzimba, mayi Salome. Zikomo. Hello, muli bwanji? Ibulokani bwana. Ayi tili bwino, kaya tikuyankhula ndi ndani? Ndine Tambala kuno kumulanje muzi mwa mayi Masamba. Bwana Tambala, maganizo anu ndiotani pa nkhani metu kambirana pano? Bwana nkhani ndene omvesa chisoni. Mm. Kwa mafuta timadalira kunja komweko ndiye ngati
angatisekere mafuta dziko lije limaenda bwino. Maboma baba tibafunika kuti lipange machawi oti livakule mafuta ambiri. Yolinga choti tisapezeke ni mavuto wa mafuta somusuku. Chabwino. Tikomaso maiko anatatu wanangaona yanga mu Malawi ne machita ukulu kalu samakani kondo. Ngomveka chitoni kuti yo angwapa na iwo amominya. Mwaona? Ndeni kupenga masogolero yose amene azungulira ma Afrika ino kuti aziyauza ngao kuti sawi zina khalako samenyana kumapangisa kuti ziko naenda bwino. Masogolero yose amene azungulira kuti amatenga mafuta kumeneko. Akhazikise bata bwino cholinga kuti mafuta azibwera kusakaleso nkonde ina yonse. Mr. Tambala tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha maganizo anu. Atambala amenewo ndithu akutero kuti sizomanga kuti pang'onong'ono mwayambana nkhondo yayambika iyayi kumakambirana ndiye akupereka chitsanzo cha dziko lino kuti dziko lino silinavekeko ndi nkhani zimenezo, anthu amayambana inde koma zimathera kukambirana. Muli bwanji? Aoneka kuti ali busy akuoneranso kadema. Tikutero kuti pa nthawi imene mukuyimba foni khalani patali ndi kanema yanu kuti mwina tivane bwinobwino. Mashini amadana ndithu, mashini amachitirana sanje. Ndiye kuti mukuyankhula kukuso titere zimakhala ngati zikukolana. Muli bwanji? Hello? Asogera ndi bwino kani muli bwanji? Tipemphe ndithu mukhale patali kwambiri ndi mawu amene akuchokeranso kuno. Ife tilipo kaya dzina lija ndi ndani? Muyankhula ndi Phoenix Jimo ndikuimbira kuno kumulanje mafumu abondo. Takuthokozani kaya maganizo anu ndi otani? Asogera nkhani ili wabandi oti alumaiko angokambirana. Chabwino. Nifonga tisakambirana ndio tizi mafuta bazitikirira. Kuyaji kuwa ngokambirana mafuta atebu ndio tukuna mafuta ndizina ndika kutoka Malawi. Tikuthokozeni kwambiri kumulanje. Ndithu asogolera. Yayi madzulo abwino. Akuti nkhani ndi kukambirana basi. Kukhala pansi kukambirana basi zikatero ndi kuti pakhala mtendere umene ukhudzenso maiko ena. Maiko ambiri amadalira ukadaulo wa maiko ena ngati nkhani ya mafuta, ena akamba za fertilizer. Zonsezo ngati maiko ena atakhala kuti ali pa nkhondo ngati mene zikuvekeramo ndiye kuti pakhala mavuto akulu. Tikutero ndithu pano paluntha television chidzulo mwauluka bwanji. Ku business zosiyanasiyana, ena agulitsa mango, adakalipo mango mpaka pano, ena maungu kumene tili bwanji. Nkhani yake ndimeneyo kuti ku Irani komanso Israel kumene kuti kwayambika nkhondo. Ndiye zikuoneka kuti ngakhale yango yambika kumene koma zikuoneka kuti mphepo ndithu m'maiko ena yamba kufika. Ndiye tikutero kuti kodi inuyo ngati nzika maganizo anu ndi otani? Ngati mwangobwera kumene yang'anani pa kanema yanu, nambala imene ikuzungulira pamenepo ndi imene mutha kuyimba. Ife tilandira maganizo anu pompano paluntha television chidzulo chapa 5 March ndipo lero ndi tsiku lachinayi. Tikakamba za vula ndiye kuti madera osiyanasiyana yakhala ngati yachita zii, nkutheka kwina ikugwabe, koma ngati kuno kulilongwe ndiye kuti taonako ndithu masiku awiri atatu vulayo sinaoneke. Sitikudziwa kumene muli kuti kodi nkhani ya vula ili motani. Nkhondo simangamudzi, ambiri akutero nkhondo simangamudzi. Hello, muli bwanji? Ndili bwino, muli bwanji? Ife tili bwino, kaya mukuimbira kuti? Ndine Mateo Seame ndikuimbira kuno Chitipa. Mateo mumaveka chapasipasi khangati pamene pobola. Kuchitipa kuli bwanji? Kuchitipa kuli bwino, kaya kumeneko? Kuli kukameme kumeneko? Ndiko muzipatu kumene
kumene komekete paboma. Oh pa boma eti. Ya. Chifukwa pakameme pamaveka ma network atatu. Pambe amafuta kumene ko. Kaya maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Ine maganizo angu pangani yankhondo imene uchitika ku Iran ndi Israel kumene ko. Ndi bwino kuti angokambirana. Chabwino. Tikumva kuti mafuta aya pakufuta kuti abwere. Mamutani mwana. Mwana ayo basi. Ayi pitilizani. Ine ndikuona ngati mwina ife kwa Afrika kuno tikulikana kwambiri nkhani imene yoyo mwina mafuta asiye kubwera kuno kwa Afrika chifukwa cha nkhondo ndi bwino angokambirana. Chabwino. Ina mwina tipeze kamtendere pang'ono. Chabwino. Titende maganizo anga amene. Ayi tikuyamikireni kwambiri ifa ya maganizo anu apamwamba. Madzulo abwino bye. Ayi kumeneko ndithu kutali tu kuchitipa ndakuti iwo kukamemeko ndiye kumudzi kwawo. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Tili bwino muli bwanji? Ayi tili bwino, kaya mukuimbira kuti? Kuimbira kuno ku Lilongwe. Mbali iti ya Lilongwe. Pavivi. Ayi tathokoza, maganizo anu ndi otani mayi wanga? Maganizo anga ndi okuti zinthu ndizofuta kuzimvesesa kwake. Chabwino. Ongofunika anthu olobe tinene kuti akambirane pamene pali kudana kukambirana kumakhala kuvuta. Chabwino. Koma ngati pali anthu amene amadziwa kuti ife timapemphera nkungoyenera zinthu zozinyamula kumapempha Mulungu kuti athandizire kuti alowererepo. Chabwino mayi wanga. Chifukwa loti yankhule kuti ayi akambirane anthu akamalimbana kukambirana kumakhala kuvuta. Nzoona. Koma tipemphe Mulungu amene kuona zinthu zizolakwika ambuye alowererepo tipemphere kuti ambuye athandizire kuti anthu osewa akhale bata ifo anthu osewa analenga Mulungu. Ayi tikuyamikireni mayi wanga. Tikumbutseniso mayina aja. Ine ndine Mayi Duncan ku Lilongwe. Ayi tathokoza maganizo anu akambirane kukambirana ndiye kumene kumathandiza. Tikuyamikireni kwambiri. Mayi Duncan kwa abiwi konkuno ku Lilongwe akutero kuti mwina tikhozo matero kuti zitere mwina soko sakuva ngazali busy ndi nkhondo. Ndiye chongofunikira nkupemphera kwa Mulungu kuti zotere mzimu umenewu usamapezeke chifukwa ambiri amazunzika, nkhondo ndiyoopsa kwambiri. Muli bwanji kaya mukuimbira kuti? Muli bwanji mayi wanga? Akuoneka kuti amene wali patali kwambiri ndi foni. Muli bwanji? Ayi tili bwino, kaya mukuimbira kuti? Kuno kukaloza Maitambala kuno kumwanje kalozwa. Oho, kaya topic mwaiva Maitambala? Maitambala topic aiva kuma wanu madandaulo. Chabwino. Ziko watu namba kuchita kuno pang'ono limasintha ako. Lero wasatana wina asamina kupa kutono ngaso ziko atuli. Zoona. Abandeti kama mavuto pyabu atikopepa Mulungu aitepo sanjamu na ngombe mene ichi. Ayi tikuthokozeni kwambiri ifa ya maganizo anu Maitambala kumulanje. Madzulo abwino. Zikomo. Akutero ndithu kuti ayi zisatero. Muli bwanji? Ndibe muli bwanji? Ayi tili bwino, kaya dzina lija? Ndine Mr. Ulongwe ulokonkona. Chabwino, kaya maganizo anu ndi otani madzulo ano bwana Ulongwe? Indipemphere ndithu amazanga. Tikwade pasi tipemphere. Chabwino. Mayi kwa pamenyana ndodayilika paziko ya pasi pano kumwe amalibwesera zinthu zabwino ku Afrika kuno. Koma tipemphere makapakaniza kosa nali mabwesa mandisiti anthena. Chabwino. Choncho cheni yang'ana kumwamba. Tikuthokozeni. Yang'ana kumwamba tipempha Mulungu ndithu anthu amene akayapa mgwirizano okambirana. Chabwino. Ayi tikuyamikireni maganizo anu apamwamba. Titengeso ena apa. Muli bwanji? Hello, muli bwanji? Ayi tili bwino, kaya mukuimbira kuti? Kunchewu maganizo anu ndi otani madzulo ano? Hello?
amene wakuoneka kuti sanakozeke bwinobwino. Hello, muli bwanji? Hello. Muli bwanji? Hello. Muli bwanji mai wanga? Ibinoka ino. Ayi tilipo. Mukuimbira kuti? Kuno kulilo kwendine machero. Chabwino, maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Ayi maganizo anga ndonazo kuti nkhani ndiyomboda angokambirana pazo kuti zikakhazo zikhala kambirani mapeto ake ndokuti mbere zilizira mapera ake zikhala bwino. Chabwino. Ayi tikuyamikireni kwambiri chifukwa cha maganizo apa mwamba. Madzulo abwino. Hello. Muli bwanji? Muli bwanji. Kaya dzina lija mukuimbira kuti? Ndine Edison Gatsika kule kunchisi. Tathokoza kunchisi ko hii. Kuli bwanji ko hii? Yako hii kuli bwino. Kaya madzulo ano maganizo anu ndi otani? Bana maganizo anga nionila kuti. Baba ngogwada basi limphele. Ngoba zatamwe yali kudiko limene kuchita chibolowewo. Angogwizana tikangogwambira na matende. Tathokoza. Nditi tsogolera. Ayi maganizo apa mwamba kwambiri. Zona. Ayi ziko madzulo abwino. Hello. Muli bwanji? Ayi tili bwino, mukwezako pang'ono maganizo anu ndi otani madzulo ano? Chabwino. Ayi tathokoza maganizo apa mwamba kwambiri. Zikomo. Hello. Tikali tikutenga awiri kapena atatu omaliza kuti kenaka titseke programu yathu tsiku la lero. Muli bwanji? Hello. Tili bwino kaya inu? Mukuvekera pansi kwambiri. Amene utu yativuta ndithu. Titengeso ena apa. Hello, muli bwanji? Hello. Kumapetroso zidzitero ma network akuti bwanji. Muli bwanji? Tili bwino nga muli bwanji? Ayi tili bwino, kaya nkuti uko? Kuno kudwangwa. Kunzimbe. Kunzimbe tu kunzimbe. Lunthatu ikufuna nzimbe kuno. Zimbe tukubweretserani tukulunthako. Kaya maganizo anu ndi otani madzulo ano? Inetu maganizo anga ati nkoti tu pankhondo imeneyo chungofunika nkukakhalira na basi akambirana azimatha nkukambirana basi. Chabwino. Ndithu lero ifa nkhondo simanga mudzi koma kukambirana kumene kumafunika. Ayi tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha maganizo apa mwamba. Zikomo kwambiri. Zikomo. Chilichonse kukambirana ndiye kuti zonse zimayenda bwino. Tidikire womaliza apa amenewa ndi amene akhale womaliza mpulogalamu ya lero ya chidzulo. Nkhani yake ndi imeneyo ndithu kuti kodi nkhondo imamanga mudzi. Hello. Kodi ma network akutaniso nanga. Hello. Zikuoneka kuti tu akufuna omaliza asabweretu hapa. Hello. Muli bwino? Muli bwanji? Tilipo tikumbutseni maina aja inunso ndi omaliza mpulogalamu imene ilero. Inaduka chabwino. Tikumbutseni dzina lija. Innocent Mofolo. Amofolo mukuimbira kuti? Ine ndikuimbira kwangumani kulilongwe. Chabwino maganizo anu ndi otani madzulo ano ngatiso omaliza nzika yomaliza tsiku la lero? Chabwino. Ine maganizo anga ndoti tipemphere kwambiri kuti Mulungu sawehereko pafundo imeneyi. Chabwino. Chifukwa choti zikakuti kupitirirabe anthu ife ngatosauka tivutika kwathu. Chabwino. Chifukwa timadalira maiko akabe
zonse ngati mafuta ngati fetereza chilichonse thandizo lililonse litha kuyima. Ngati nkhani ya mankhwala iso sizingayendenso bwino chifukwa mathandizo onse amachokera kumeneko ndiye ifeyo tili ngati ana ang'ono chabwino kwa anthu akuluakulu amene akumenyana nawo. Ayi ife tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha maganizo anu. Ambuye akudalitseni madzulo ano. Ayi pameneponso ndiye kuti tafika pa mapeto penipeni program ineyi ya chidzulo kuno ku Luntha Television, pamene timakupatsirani ndithu topic imeneyi kuti kodi Iran ndi Israel zikamachitika motero ngati dziko titani, atsogoleri atani. Ndiye tamva maganizo osiyanasiyana. Ndikuthokozeni kuti munali pamenepo, komanso nthokozi onse amene ali pa makina kuti muonere bwinobwino madzulo ano. Ine ndi Robert Abel Kalindiza, mwakoma nonse.